town yeito ase togo itogeli na boli mheshimiwa William Ruto kerto mirana nkamuboli your excellence ga kekere binte byoko byetiko chibogere karabite ne naye gaiga nkamosabe chiro ya daraja 2 aganga 500 million daraja 2 rosigwe chiro ya Nyamira 350 million bono iga contractor ya soiroro tije ito nalinda nyole chibese cyo mheshimiwa yomba chambo liga mente egente kasa abana bagote no mupira ko wako akanga 500 million chegeti ke stadium nyanjwa chipara akanga chipara kilomita 5 350 million chitari ngese budget nga ntotage torose flyover korudara jambili Kisii school nkamubolie pale yaitira abantu baita bange koruka brong yacha mpaka Kisii agatenga bestabwati lakini asegetirokere naboli abantu bae barosi gose pale yemo kibe kirani 3 abantu baminto mutagete ndamurama nali arange binte mo wanchangu nsebnali ne bahasha ekiagera onye nkobeka chibilioni ibere ese wodi ibere chioka chibese cheka na chinyolere nyale kubeke se chiwodi chinda abantu batu baba moyo toika 2027 bona botokubora katometo saranse mesanga ntotage to mumroito ali saranse SMS okuna kogo sabakwana